Яратһаң һин әгәр ватаныңды, был турала һөйләү кәрәкме? Ул сер булып ҡалһын бүтәндәргә, борсоһа ла һинең йөрәкте. Күр ҙә онот, эшлә лә һыуға һал. Илеңде һин әгәр яратһаң, файҙаһы юҡ файҙалы эштәрҙең серен дошмандарға таратһаң. Сит дошмандар эшләй алмаҫ эштәр, бөгөн аҡса биреп эшләнә. Ғәрлегенән ер әрней һәм илай, күҙҙәр түгел, күңел йәшләнә. Тик шуны бел, һин йәшәгән был ер, һинең илең, һинең ватаның, һине ерһеҙ итәм тигәндәр ҙә күрә бер үк ҡояш ҡалҡҡанын. Тик шуны бел, эскән һыуың өсөн, һауаң өсөн аяҡ типкәләп, һинән яһаҡ таптырһалар бер мәл, йәшәмә һин бер үк үпкәләп. Сөнки ватан баҙар малы түгел. Бер үк булма уға битараф, ил һөйәрлек менән битарафлыҡ, икеһенә бөгөн бер тараф. Ил тойғоһо кендек ҡаның тамған, атай салда бында башлана. Мәгәр битарафлыҡ тутыҡ һымаҡ күңелеңде эстән ашаһа, ни мәғәнә кемдер атҡарғанды һин иртәгә һуңлап эшләүҙән? Ни мәғәнә ерем, телем тейеп, халҡым тейеп түлһеҙ йәшәүҙән? Ил тойғоһо иргә миҙал түгел, ул йөк булып ятҡан күңелгә. Таштан ҡаты, алтындан да ауыр, бөтмәҫ байлығым ул ғүмергә.